Peidahte, peidahte. Ketido kan. Matang. Ia soh, ia uhk. Peidek, peidek. Tikel, tikel. Kalahngan en Thomas Saning, pwe ngehi me keieu Madoris, se wen sahieu, ngehi nekidihwei sounko, wa sounpadahk. Mwahnaro lepidihla me ngehi, mwohn pai pwilsang ngehi sek. Pwe ngehi kan weliandi kis koaros. Sasi ehupene, kumwail kupwure ngehi luke sasi en konehng kupwur, ngehi weliandi sasi sansal. Koh Cemetery, me lemwin duwau, me mwarenkin sarawi, sarawi, sarawi. Kohs limpoak emen, me kalahngan, desek, ahnikin, wahu, lingan, roson, manaman. Se ahneki kaping lap, sewese rahno mehn Semes Kohs, sang ni dahme en sansal pahn kupwuromwi mwuhs sewen mwomwohdiso, sang ni kapai mwuledek me pein komw kisakisakin sewen mwomwohdiso. Me irahsihn kaunopada pahn kak wiahkin me kesemanpen sapwellimomwi limpoak lapalap me komw en kupwurehkin sampah. Pein ihr me kupwurehdahn pwarone sapwellimar ieroso pahn kak en seken pwoudkin kihs de kak wiahla kisehn esen kakenen pwiliahnkin mour soutuk. Rehri, nah lahng kapw, sampah kapw, Serusalem kapw, me pein ihr en kaunopada ong sapwellime koaros me papah ih ni lellepek, loalopwoat oh peik. Kalahngan en komwi mehn Semes Kohs, kisakis pwi me pein komwi kisakisakin irahsi pwi me kaunopada. Se sek peki komwi en sek kalaudehla kapai me irahsi ahneki. Kihong reh irahsi mohngiong mwahu en soun meseikin dahme irahsi ahneki, nah kapai ngeder me pein komwi kupwurmwahwihkin kihs sapwellimomwi aramas. Kasarewihla tehtehpwi, kasarewihla emenemen kihs nan esen pwekada kapai pwude wiahkin me kakehlepen paliweres. Se peki komwi en kapaiada kihs koaros, kamanada kapai pwude pahn kak en wia me karosenpen paliwar de sek paliwar. Pwili kihs nan esen sek sapahlpeseng nan ese wasahn kousoan, se peki sapwellimomwi kalahngan en sek mine ris, sen kak anahnki nsenmwahu nan esen pwilpeseng imwin rahn. Kalahngan en komwi mehn Semes Kohs, kaisares pekipek, me se uhpene pwarki sang ih de peki ni mwaren Noumwi Makehpw, Soundor, Sounkomour, kalahngan Sises Krais. Amen. Kalahngan en Thomas.